Chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ bon maˇ daꞈ leh a shaꞈ leh puiˉ ve law k'o, suh htaˇ law k'o ga daꞈ tuˬ ve hpu 30,000 baꞈ cawˬ ve ceˇ. G'a yuˬ k'ai cawˇ ve laꞈ htaꞈ ne kaꞈ shaˍ lehˬ, yawˇ ve บัตรประชาชน leh yawˇ suh ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ yuˬ leh nawˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti พมจ. awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, อำเภอ awˬ maˇ k'oˆ, อปต. เทศบาล awˬ hk'aw lo laꞈ htaꞈ teˇ hpaˍ เอกสาร teˇ hpaˍ yuˬ leh g'a ca caˉ daꞈ e ve ceˇ. 60 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ca caˉ daꞈ e ve ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ bon maˇ daꞈ leh a shaꞈ leh ve teˇ yanˇ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, suh htaˇ law k'o ga daꞈ tuˬ ve 30,000 baꞈ cawˬ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ bon maˇ daꞈ leh a shaꞈ leh puiˉ ve law k'o, suh htaˇ law k'o ga daꞈ tuˬ ve hpu 30,000 baꞈ cawˬ ve ceˇ. G'a yuˬ k'ai cawˇ ve laꞈ htaꞈ ne kaꞈ shaˍ lehˬ, yawˇ ve บัตรประชาชน leh yawˇ suh ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ yuˬ leh nawˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti พมจ. awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, อำเภอ awˬ maˇ k'oˆ, อปต. เทศบาล awˬ hk'aw lo laꞈ htaꞈ teˇ hpaˍ เอกสาร teˇ hpaˍ yuˬ leh g'a ca caˉ daꞈ e ve ceˇ. 60 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ca caˉ daꞈ e ve ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ bon maˇ daꞈ leh a shaꞈ leh ve teˇ yanˇ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, suh htaˇ law k'o ga daꞈ tuˬ ve 30,000 baꞈ cawˬ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ bon maˇ daꞈ leh a shaꞈ leh puiˉ ve law k'o, suh htaˇ law k'o ga daꞈ tuˬ ve hpu 30,000 baꞈ cawˬ ve ceˇ. G'a yuˬ k'ai cawˇ ve laꞈ htaꞈ ne kaꞈ shaˍ lehˬ, yawˇ ve บัตรประชาชน leh yawˇ suh ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ yuˬ leh nawˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti พมจ. awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, อำเภอ awˬ maˇ k'oˆ, อปต. เทศบาล awˬ hk'aw lo laꞈ htaꞈ teˇ hpaˍ เอกสาร teˇ hpaˍ yuˬ leh g'a ca caˉ daꞈ e ve ceˇ. 60 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ca caˉ daꞈ e ve ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ bon maˇ daꞈ leh a shaꞈ leh ve teˇ yanˇ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, suh htaˇ law k'o ga daꞈ tuˬ ve 30,000 baꞈ cawˬ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ bon maˇ daꞈ leh a shaꞈ leh puiˉ ve law k'o, suh htaˇ law k'o ga daꞈ tuˬ ve hpu 30,000 baꞈ cawˬ ve ceˇ. G'a yuˬ k'ai cawˇ ve laꞈ htaꞈ ne kaꞈ shaˍ lehˬ, yawˇ ve บัตรประชาชน leh yawˇ suh ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ yuˬ leh nawˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti พมจ. awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, อำเภอ awˬ maˇ k'oˆ, อปต. เทศบาล awˬ hk'aw lo laꞈ htaꞈ teˇ hpaˍ เอกสาร teˇ hpaˍ yuˬ leh g'a ca caˉ daꞈ e ve ceˇ. 60 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ca caˉ daꞈ e ve ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ bon maˇ daꞈ leh a shaꞈ leh ve teˇ yanˇ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, suh htaˇ law k'o ga daꞈ tuˬ ve 30,000 baꞈ cawˬ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.